Hey everyone, welcome back to another video. First of all, I would like to thank all my viewers and subscribers for your love and support. And also, if you are new to this channel, please subscribe it. I will be uploading a lot of interesting and exciting videos here in my vlog. Firstly, sob manu ke thanks dia ase, moi la channel te subscribe kora karne. Aru kunba manu notun thakishe hoile toh, morom para subscribe kuri dibi aru share bi kuri dibi. Etu channel te moi videos khan bishi bhal bhal dhali bole ase. To etu miss nokuribo karne apni khan subscribe kuri dibi de morom para. To aji laga vlog to moi aji bi jungle te ase. Hoile bi kot te jai ase etu to etia to nokobo. Apni khan sai sai thakibi. Aste aste para janibo. To olop age te moi aha time te etu Hoolock gibbons na, etu duita log paise. Bishi rare ape ase etu. Aro Nagaland te bi sob jaga te toh napai. Hoile bi luckily moikhan la bosti area te pai etu. To video chutu ekta loi kena ase etu la bi. Bishi rare ase na, India te napai. Aro ahibo pare de. Etu Hoolock gibbons khan toh moikhan preserve kuri na ahi ase etia tak. Aro moikhan la bosti laga area te eni bishi ase. To khushi pai ase moikhan bi. Nagaland te bishi napa janwar ekta moikhan la bosti area te pa toh. To etu Hoolock gibbons khan toh apni khan kunba photo khan, video khan banabole mon jaile etu khan laga contact kuribi moi ke. Moi para loi jabo apni khan ke lobole. So if you are interested to make videos or take pictures of this Hoolock gibbons, then kindly do contact me. I will show you around. To etia moi etu tamul pata na, betel nut, etu la farm ekta te ahi kena ase, punchise. Moi dikhai dibo. Etu ghas, etu tamul pata ase de. Etu betel nut, etu tamul pata toh moikhan ghas para ulai kena bikri kure. To etu laga video bi moi banai dibo. Hoile bi etia toh nohoi. Christmas piche te hobo etu toh. Kile hoile etu time te he etu tamul pata la rate toh bhal hoi na. To etia ulaile toh Etia ulaile toh dam bi thik para napai na, komti ase. To dam bhal howa time te etu ulabole jabo. To etu laga video bi banai dibo ami. To sai thakibi. Yate bi sabi, tamul pata la farm toh punchise moi. Dikhai dibo moi bhal para. Etu khan sob ase de, tamul pata. To niche para uthi kena ja toh, Upor tak jabo manu toh. Aro sob toh olai kena ahibo de. Etu tamul pata olabole bi sob manu para toh napare. Ghas te uthibole para manu khan para pare. Moi bi olop olop toh pare. Toh moi video bana time te dikhai dibo apni khan ke bi kinaka olai. Toh moi aji ja toh pani kheti te jai ase. Toh actually moikhan la bosti para pani kheti tak toh 2 ghonta la rasta ase. Gari para nohoi, theng laga rasta. Toh ja time te toh 2 ghonta toh naloi hoilebi, aro wapas bosti te ghura time te toh 2 ghonta upor loi. Kile hoile wapas ja time te toh up jabo lage, bishi dukh pai. Toh etu saal toh pani bishi gira nai, toh jungle bi sob dry hoi jaise, nodi chutu chutu khan toh sob suki jaise. Sabi, nodi te pani bi eman komti ase. January, February tu sob suki jabo de. Etu bi olop age jai kena moi moikhan la Nagaland Foothill Road na, etu bi dikhai dibo de. To etu phale toh first cutting toh khotom hoise. Olop bi etia toh sob jungle jungle hoise. To etu ase moikhan laga Nagaland Foothill Road toh. Moi la piche te thaka toh ase de, jungle jungle hoi kena thaka toh. To moi laga piche phale jaise koile toh, etu Longtho aro Wokha, Niuland, Dimapur eneka jabo. Aro moi la age te jaise koile toh, etu Thuli phale jabo. Aro moi etia bera thaka rasta toh, etu poila toh British Road bi koi thakise. To late 90s te etu British manu khan etu rasta tu bana ase. Aro etu rasta para he Mokokchung phale bi jai thakise. Etu rasta toh Assam phale para ahibo, aro etu jungle phale jai kena Along Daki te olabo, tate para Mangkolemba, aro tate para Chunglhimsen, aro tate para Mokokchung. Etu poila NH 31 Mokokchung Mariani Road nabana time te etu rasta para sob berai thakise. Late 90s te ase etu toh. Moikhan bi janam nohoi kena thakise etu toh. Etu area te aro janwar khan bi bishi ase de. Every year Assam para elephant khan ahe. Aro etu jungle te takhan berai thake, tamul pata farm khan sob bhangai de. Aya, bishi ahe de hati khan toh. Group, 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 sob jaga te berai thake etu khan. Etu hati khan toh Milling Reserve Forest na, Assam. Tate para ahe. Kile hoile moikhan laga jungle toh Assam laga border ase. To Assam te ki ki janwar ase, sob toh moikhan laga area te bi ahe. Etu nodi toh Chang Chang ase. Sabi? Aro etu nodi ja toh Tsirang River na, tate join kuribo. Aro etu Tsirang toh Assam te jai kena Brahmaputra te join kuribo. To finally pahunchise pani kheti. Hoile moikhan la toh nohoi etu toh. Aro moikhan la toh olop jabo. Etu toh alak khan la ase. Oi, etu halwa khan thaka laga ghor ase. Opor te bi ghor ekta ase. Tate bi ghas te ghor ekta ase. Yate bi ghor ekta ase. Ghas opor te banai na. Elephant para bishi diktar dia para yate bana ase. Ya, bishi bhal para banai ase de. To finally punchi ase moikhan laga kheti phale bi. To etu ase moikhan la pani kheti to. Etu sal to pani bishi komti ahishe. To eman bhal howa nai. Sob suki jaishe pani bi. Kina hobo? Sabo. Etu moikhan laga pani kheti laga ghor ase. Na ase view to. Etu ase mini power tiller to. Moi cholai thaka to. Agri department para dia ase, free para. Bishi khushi pai ase takhan ke bi. This is Jirang River, one of the most important river in Nagaland. Aro etia moi pani kheti para aro bosti ekta te jai ase. Chutu ekta bosti. Half an hour lobo etu rasta toh. Theng para jabo lage etu bi. To yate aha toh etu sabole aha ase. Tamul puli khan lagai na ase. Kinaka ase etu sabole aha ase. Bhale ase etia tak toh. 2 sal e hoise lagai na. Olop sal piche te toh yate tamul dhoribo aro bikri koribo Assam te. Cha bagan aro tamul bagan. Oh, etu aro upor te rubber bagan ase etu. Jaga tu bishi sundor ase de. Akor ghas ase de etu khan. Mal ghas bi mate plain manu khan toh. Moi khan la toh nohoi, ene dikhai dia ase apni khan ke. Rubber ghas khan ase etu khan toh. To etia wapas jai ase bosti te. 2 ghonta upor te lobo berai kena jabole toh. Aya, bishi dukh paise de, berai berai kena. Takot bi sob khotom hoi jaise. Asol toh 2 ghonta adha nishina te toh punche. Hoile bi sabo kiman deri lobo aji. Adha rasta te olop rest kuribo. Rest kuri kuri nai olabo. Takot bi sob khotom hoi jaise. Thik ase toh, next vlog te log pabo. Till then, take care. Bye.